Ada rencana berangkat? Rencana berangkat ke Prabu Mulih. Lah itu. Di loro telu niki. 277 288 282. 3 unit. 3 unit. Cek nih yang mau berangkat. Berarti yang kemarin punyanya Pak Ari itu, Gus. Punya Pak Ari. Oh, yang kemarin itu ya. Akhirnya deal juga. Ya dealnya sekarang. dua 277 berangkat. Aduh, ini sol yang ya jangan yang karat aja dan nggak karat. Jadi biar yang itu aja ya, biar nggak karat aja ya, Pak ya. Biar nggak karat aja ya. Ini persiapan siap dadak berangkat. Apa ya? Elektrik coy. 280 elektrik, berikan sikring-sikring.